Yeah. Lindsay, Jamangura. It's Marsha, the rhythm boy. Yeah. Oh, I do some more. I can feel your pain. Ninali konko, you can feel my pain. For now, utasonge happiness yaine. Katemwa ululu, nanendiza songe happiness yaiwe. Katemwa jipululu, odindika kupona. Tima umaitana iwe, you can ona so. Tubili magumbuga ine. For you can never be without me. I can never be without you. Si unga kale overnight. Nana so you more. Simango futa, koma kuli waniza welela. Simango futa, koma kuli nauza welela. Bojindi we uli makineti aine. Oh baby, bojindi nandili makineti aiwe. Oh yeah. Naiva vira mumoyo mesi erudo. Apana imbo ikwenya nje mukati zvaivanga. Ndaiva muchokore uranda, kuitwa muranda werudo. Ndaiva pachimanikire, pakatsika pasingabudike. Moyo wangu uneronda, you can feel my pain. Moyo wako uneronda, I can feel your pain. Saka ndichava munyaradzi, ndini ndichakupukutawo misodzi. Uchava munyaradzi, ndiwe uchandipukutawo misodzi. Pandinokuona, muviri wangu unomerera. Pandinokuona, hana yangu inorova. Ndekuti baby uri magneti yangu, oh. Magneti yangu. Iwe baby uri magneti yangu, oh. Magneti yangu. For you can never be without me. I can never be without you. Saka ndichava munyaradzi, ndini ndichakupukutawo misodzi. Si unga kale overnight. Nana so you more. Uchava munyaradzi, ndiwe uchandipukutawo misodzi. Simango futa, koma kuli waniza welela. Pandinokuona, muviri wangu unomerera. Simango futa, koma kuli nauza welela. Pandinokuona, hana yangu inorova. Ndekuti baby uri makineti aine. Oh baby, utendi nandili makineti aiwe. Oh yeah. magneti yangu, oh. Magneti yangu. Iwe baby uri magneti yangu, oh. Magneti yangu. Yeah. Tikulandreni taonani na mainda bambo taonani ndakutengera nekhali yofunikira kwambiri makamaka lelolo pa Monday malo live pa Monday ngati lelolo komano ndabwerabe chifukwa cha nkhani yofunikira kwambiri, nkhani yofunikira azamalawi kunoko kunja kunoko ofunikira tizigawana zofunikira osamangokambirana zina ya koma makambirana ko zofunikira. Ndikhulupirira kuti muli bwino ndithu kulikonse kumene muli ndikhulupirira kuti muli bwino kwambiri. Ndiyambire kuthokoza kunena kuti yayi sikuoneka kuti zinthu zikusonya ndithu zikuyenda bwino, anthu tupangana follow tupatsana information yoyenerera. Lero ndabweretsa nkhani yofunikira kwambiri imene ya kufunikira nzofunikira bwanji kukhala ndi kaya ndi life insurance kaya ujoina magulu amene akuoneka ngati kuti mwina amathandiza kuti mwina titumize maliro kumudzi. Akuti iya ipangani mwamwambo iya pali chiunyinji cha anthu kumene chasonkhana guys, nde mwina kuti ndipereke moni kwali yese lingoti happy new year. Titelo mwina happy new year kwali yese amene ali panopo atamulandira ndithu osafira kuti ya ine sana ntchule dzina ndisachule kaya tifuna kuti ena akapaka sinachulidwe zimadandaula. Koma no lero ndakutengera nkhani yofunikira kwambiri. Chimene ndabwerera ndi nkhani imeneyi ndichonena kuti
panopo mmene ndikuyankhula ndinumo panopo mmene ndikuyankhula ndinumo mmene zilili azitizi panopo kuli maliro mwina 4 kapena 3 kapena 5 ku UK kunoko malirowo akuvutika kuti abwerere kumudzi. Zikuvuta kwambiri kuti abwerere kumudzi. Ndeno lero ndati yayi tipite ndithu tikambirane anthu amene muli kunja makamaka tikambiraneko zinthu ziwiri zitatu. Lerolo ndakubweretserani makamaka bungwe mwa mabungwe ena amene amathandiza kunena kuti mwina thupi la okondedwa wanu libwere kumudzi. Chifukwa chakuti choyambirira ndisanapite kumene kumwina ndikufotokozereni unena kuti chifukwa chani kuli matupi mwina 4 kapena 5 amene akulephera kupita kumudzi. Chifukwa chani ndikuwuzeni kunena kuti anthu ambiri kunoko alibe life insurance, alibe sanajoine mabungwe ena aliwonse achi Malawi. Mukudziwa anthu ambiri amayenda kuti iya ine za Malawi iyayi chimene amayiwala ndichonena kuti tsiku lina lake adzafuna Malawi omwewo. Ndakhala ndikunena kumbuyoko koma lero ndati tibweretse ndithu tifotokoze bwinobwino. Ndiyeno kunoko anthu ambiri unabwera amati GoFundMe. GoFundMe sikuti namba kalekale iyayi mwina ine ndayidziwa mwina kwa 2 years uyambira pamene inambira GoFundMe mwina pano pa 2 years ikuzungulira. Maliro akachitika anthu amapitira GoFundMe amalemba mwina anthu ena mwaona mwina muli ku Malawi kaya muli ku Joni kaya mukuti mwakhala mukuona zimenezo zakhala zikuchitika ku UK ku America ndi maiko ena ndiyena ozungulirirapo chinaphokoso. So this group chimene chimachitika amapezeka kuti anthu amatengera ndi engagement yako pa zinthu kapena iweyo ndi wodziwika bwanji. Iweyo ndi wodziwika bwanji pa community. Iweyo umapanga chani. Iweyo kodi umadana ndi anthu kapena sumadana ndi anthu. Zimatengera chocho. Kungonena kuti munthu samadziwika pa community kaya amakhala kuti kumene koko munthu uja watisiya. Maliro amavuta kuno kuti anthu asonkhe. Even GoFundMe imavuta kuti maliro kunoko anthu asonkhe ndithu kuti limodzi maliro apite ku Malawi. Umatheka 7 days 2 weeks pali 150 pounds. 150 ukapita nayo ku 150 pounds ukapita nayo kuti kumatha munoko mwina 2 weeks 3 weeks pali 500 pounds. Anthu osasonkha ndiye kudzamwalire chimunthu china chake chovuta kwambiri chochuka kwambiri choti chimapanga social ndi anthu chani chimacheza 2 days or 1 day 3000 chakuti kunokotu anthu omwe wakulephera usonkha kwa munthu wina uja 2 weeks maliro kunoko mapezeka kuti 2 days 3000 chakuti ikamati 40 ikamati 5 days 60,000 chakuti imene ili almost 12 million chakuti Malawi kwacha masiku ochepa okhawa anthu ali ndalama ndithu. So anthu timapusitsika kuti ine ndikadzamwalira anthu adzapanga GoFundMe, ineyo kukadzachitika chakuti anthu adzapanga zakuti sizoona ayi sizoona. Ndi nthawi ino yofunika sopano aliyense adziganizire payekha kodi ntati ndamwalira lero ngati ndili ndi ana chingachitike ndi chani. Kodi ntati ndamwalira lero ngati ndili ndi akazi anga agwira potani. Kodi ntati ndamwalira lero ngati ndili ndi amuna anga agwira potani. Zinthu ngati zimenezi zinzofunikira ndithu kumaziganizira anthu amene tili kunja kumaziganizira. Ndizovuta kuseva ndalama kunja kwambiri, ndizovuta kuseva ndalama. Sakunamizeni guys, sizophweka kuseva ndalama kunja kunena kuti munthu anganene kuti ineyo ndili ndi 5,000 6,000 mu account mwanga imangokhala
Yeah. Sizingatheke zimenezo zokungoseva ndalama imene kumangokhala mu account nzosatheka guys. Ndiyeno ndizofunikira tizilangizana kunena kuti yayi life insurance gulakoni pali malo ambiri ukhoza kugula mwina ku banki life insurance chanchani koma lero ndakutengerani imeneyi ndi Umunthu Funeral Scheme yathu ya Malawi osatiso yakwinaso Malawi yeniyeni imeneyi ndithu umapezeka kuti akamati 48 hours ndalama zonse apereka za maliro. Ndiye ndifuna tithandizane pamenepo kuti ngati inu muli ndi achibale ali kuno koma mufuna kuti maliro awo alimbikitseni kunena kuti ya ku UK kuti nabva kuti kuli bungwe kumeneko limathandiza kutenga maliro kupititsa ku Malawi. Ndikuzani kuli osati kuseka maliro komano kukuzani chilungamo kuli maliro kunoko mwina 5 madera osiyana anthu akulephera kusonkha. Sichinayi swama kudziwa sizimatani menda fotokozera muti sumapanga interact mwina ena amangodana nawe chabe ngati ine ujena akuti lero ndigwe apo kuti ndagwa kodi siwapita akafike akaona GoFundMe kungoyika nkhira uko ali zisatikhudze izi imene amachitira connect uja izi zisandikhudze izi akafike. Ndiye pali ena aonera kuti koma se connect amacheza mugulumu connect amacheza amwene ndiye amapereka mwina 2000 ala ndaluza connect 2000 ena apereka mwakuti ena apereka mwakuti anthu amapereka utengera ndi zintchito zako. Ndiye zoti ya Malawi mwakuti ndiye lero ndakubweretserani Umunthu Funeral Scheme imeneyi ndi bungwe ndithu lokhazikika limene Amalawi anakhala pasi ndikuona kunena kuti oho tikuvutika tikusautsika mabungwemo ino mukudziwa kuti even anthu amakhala kupempha kwembase sonakotso kumapezekaso kuli dry kumene osapereka kuti ndalama za kwembase zatuluka afuna atumize maliro ku Malawi ukhale kuti umagwira ntchito kumeneko kapene wewe ndi wachipani otherwise suziona kumeneko akuza kuti ifeso tatani kuno mmene zililimo na feso zativuta. Ndiyeno gulu ilili ndakhala pamodzi linaona kuti zinthu zikutivuta ifeyo tizithandiza anthu a Malawi kutumiza thupi monga mabungwe ena maiko ena azathu aku Zimbabwe samavutika ngati mmene ife timavutikira kwa iwo wandokhazikika ndi awaso anaona unaona kuti tione kuti maZimbabwe amapanga chani makommunity amapanga chani enawo amapanga chani ndiye titani pamenepa ndiye mmene iwo wandithu anapanga bungwe limeneli chaka cha 2020 chaka chimene 2020 anaona kuti ifeyo tipange bungwe ndanapanga bungwe limeneli. Ndiye pano pali ndi mamembo ochuluka kwambiri pano pa chimene iwowo amapangira zimene iwowo amapanga ndizonena kuti munthu ngati zamuonekera iyeyo ndi membala kuguluko ndiye zamuonekera iyeyo ndithu ngati ali ku UK alandira ndalama zosachepera 4,000 pounds. 4,000 pounds mukhozoyika maliro kunoko mwina kungonjezerako pang'ono ndikuyika konkuno 4,000 pounds mukhozoonjezerako pang'ono ndikutumiza maliro kumudzi membala amene. Ndiyeno mwina pali anthu amene amadalira dependent amadalira membala uja amenewa ndithu kuti dependent uja wamwalira ngati iyeyo ali registered dependent kwa membala uja iyeyu amalandira ndalama zosachepera 2,000 pounds ndi ndalama ndithu imene about 4 million Malawi kwacha ndalama zochuluka kwambiri pakamodzi. Ndiyeno kupezeka kuti nanga sibungweli amaloleza anthu apati 6 titelo mwina ukamajoina ukhoza anthu 6 akhoza kulowa mmene momwe anthu 6 tikutanthauza nena kuti iweyo
akazi ako, ana ako atatu pamene pacha. Ndiye kuti ku UK kuno ongo joina nawo akhalepo anthu 4, iwe uphatikizapo iweyo wachi 5. Yeah, akhalepo uphatikizapo iweyo wachi 4. So ndiye kuti ukhale ndi ana mwina awiri ndi mkazi wako plus iweyo 4. Zikatero ndi fotokoze bwinobwino kuti zimakhala bwanji, zimayenda bwanji, umajoina bwanji. Zonsezo ndi kufotokozereni pano ndabwera panopa kuti mwina tithandizane. Zavuta kwambiri, zochititsa manyazi kuti iya Maliro akuti akulephera choka kunja kuti abwere. Anthu mosakhalira ku Malawi pasiwa. Tisapange choncho a Malawi. Tikuvula Maliro. Tikuvula Maliro. Ndiyeno ku Malawi ukulolezedwa kukhala ndi anthu awiri. Oti uwaike pa list yako icha. Mukatero ndiye kuti anthu 6. Ku Malawiko ukhozoyikapo either bambo ako, mayi yako, kaya ndi brother wako, kaya sister wako, utengera kuti mwina makolo palibe, komano pali awawa achibale ako alipo. Ndiyeno ukhoza kwayika pamene popo kunena kuti iyayi ifeyo mmene zililimo tikhale limodzi pa gulu limeneli. Ndiyeno munthu kuti kuyambira kaye koyambira kuti mumvetsetse. Munthu wa ku Malawi kuja kaya mayi yako, kaya bambo ako amwalira. Ndiye kuti bungwe limeneli litenga ndalama zosachepera 1.6 million Malawi kwacha, kunoko mwina about 700 800 pounds kutengera ndileti mmene ingakhalira. Komano 1,600,000 Malawi kwacha kuti apereke kumeneko zikathandizire munthu amene watisiya uja. Guys, tinene chilungamo 1.6 million Malawi kwacha ndi ndalama yambiri pa level ya Maliro aku Malawi. Maliro onena kuti sakupanga travel, Maliro onena kuti ali ku Malawi komweko, ndalama yochuluka. Kozotenga ku coffin mwina 6 mwina 400,000 coffin mugulako kang'ombe kaya ndalama zingati, kaya ndi 100 ka 200, kaya mugulako chanchani tima transport apa ndi apa 1.6 Maliro si Maliro ambiri amene anthu amapanga spend 1.6 million Malawi kwacha pa Maliro poka. So ndalama yoti bambo anu amwalira. Ndipo apa bambo anupo palibepo age kunena kuti yayi popeza bambo anu afika zaka 80 is likely to die. Sitikulolezani. Ayi mmene amachitira mabungwe ena. Ayi palibe zaka pamene popo. Ngati iweyo ndi bambo ako afika kaya zaka 90 ango kumira mbali imodzi kuti mwina zichitika kulowa kumene. Komano ukamalowa bungwe limeneli pali masiku 90 kapena nene kuti 3 months. 3 months ukajoina lero, 3 months asana kuthandize. Chifukwa chakuti anthu ena amafuna kuti ajoine magulu ngati awawa, akona kuti mbale wawo ali mchipatala. Mbale wawo ali mchipatala ndipo kajoina tsopano. Ine kajoine umunthu mwina andithandiza mwakuti. Ndipo pali 3 months imeneyi ukajoina. After 3 months iweyo basi wakhazikika pamene paja, zikakuchitikira akuthandiza chichonse. Ndipo ndanena kale kuti 48 hours exactly 2 days ndiye kuti mwina yachedwaso pamene popo. Osatiso kuti yayi tipatseni chani death certificate tipatseni ayi awa ndithu amangopereka kutengera kuti dzinalo lili pa list yawo ya anthu amenewo. Funso nkumati tsopano kuti ujoine zimakhala bwanji? Kuti ukhale member iweyo ukuyenera kupereka 100 pounds. 100 pounds yojoinira imeneyo. Iweyo ngati kuti ukujoina 100 pounds. So pa 100 pounds ija ndikamodzi kameneko. Okay? Koma kwa munthu wina aliyense amene ukumulowetsa pa listipo, ukumphatikiza pamene popo pa list yako ichayo, ameneyo ngati ali ku UK kunoko tingwerekezera ana mwina uli ndi ana 4 kaya uli ndi ana ngati, ndiye kuti munthu aliyense azipereka
20 pounds pakamodzi. Osati upereka mwezi uno, mwezi wa mawa. Izi nzongopereka pakamodzi 100 pounds pakamodzi. Ndi ma 20 pounds iwo ngati uli ndi ana awiri ndekuti 40 pounds on top of 100 pounds. Ngati uli ndi ana atatu ndekuti 60 pounds on top of 100 pounds. Ndekuti 160 pakamodzi ukatero. Kodi zikatero uziperekaso pa mwezi? Ayi. Zikatero suziperekaso pa mwezi? Ayi. Iweyo zikatero ndekuti muzingodikira sopano. Chaka chikatha udzapangaso top up mwina 10 pounds. Chaka chikatha. Komano kukachitika kuti zina zake zachitika, wina wake watisiya, ndalama zasonkhedwa. Tingoyerekezera kunena kuti anthu mwina 1000 ali mugulu menemo. Ndiyeno kwapezeka kuti mmodzi wamwalira. Ndiye kuti ndalama zimene mupereke kaya wamwalira ku Malawi, ndiye kuti muona kuti ku Malawi tasonkha 700 pounds. Pa anthu 1000 kuti ipangane cross kapena ipange cover 700 pounds tipange bwanji? Ndiye kuti muona. Mwina musova ma 2 pounds. Mwina mupanga mupereka musonkha mwina ma 3 pounds pamene popo. Mukatero mathana naso. Muzingodikira sopano kuti kodi abwereso ndani. Kodi atsikireso kulichete ndani. Ngati zaka ziwiri sipapezeka wotsikira kulichete, ndalama zanu zili safe, simonjezera koma mudzangonjezera nthawi imeneyo. Taonani maidaba. Izi ndizofunikira kwambiri. Zili kwatu ziliko mongona ngati kuti tizingokamba za chani zonyozana Malawi zotani. Izi ndizofunikira tizikambirana izizi. Taonani. Anthu ambiri sakudziwa zimenezi. Anthu ambiri akupanga zitanda zili mchikhalire. Maliro siyana ali chikhalire. Why? Anthu kusadziwa zinthu. Izizi ndizofunikira. Apa sanga ali palibe amene anganene kuti yayi ineyo mene ndililimu ndiwovutikitsisa singakwanitse 100 pounds. Iyo ngopereka pakamodzi. Ndiye fuso nkumata mwaina kuti amaloleza anthu 6 okha. Utakhala kuti munthu uli ndi ana 4 ngati ine. Ana 4 akazanga pamepa ndikakhala pamepa ndikuti 6 tapanga kale ko 5 6. Ndekuti kumalawi kuja sinapange adi. Ndiyeno bungwe limeneli limakhala pasi nkuona kuti munthu uyu tinayena kuti ana akhala awiri koma ali ndi ana 4 tipange bwanji. Ndiyeno iwowa amaganiza kunena kuti iya timuganizire chifukwa munthu uyu ndi member wa momono. Angonjezeraso ma 20 awiri. 20 yamwana unayo, 20 yamwana unayo. Basi. Nkumatani? Ulendo. Pakamodzi losati umapi mwezi uno watha basi ndiye kuti mupereka ndalama mwakuti iyi ndi kungopereka pakamodzi kumapita kumadikira kunena kuti ngati wina wake zingamuchitikire mudzasoka pang'ono. So ndi zinthu zofunikira kwambiri ndithu kunena kuti bungwe limene lili makamaka kulijoyina kukhala nalo mapangira zinthu limodzi ndi zinthu zapamwamba kwambiri. Ndiyeno mwina anthu ena kumafunsa nena kuti sono pamene papa anthu amene angajoyine ndani ndena kuti aliyese akhozojoyina ngati ndithu ali kunja kwa dziko lino akhozojoyina ameneyo ndithu. Makamaka ndi mmene ndaneneramo kuti kafii kapachaka ka 10 pounds umapita uko osatiso pa mweziso iyani. Ngati uli ku Malawi kanena kaleso zimenezozo. Komano ngati ya ku Malawi ija sikuti uzipereka so ma 20 pounds iso pali yeseso chaka ndi chaka. Ayi imejayo basi mwathana nazo ma 20 pounds aja cha. Ndiye kunena kuti iyani kodi akuyenera kukhala mu gulu limeneli la zosonkhayi ndi ndani. Ndiyeno pamenepo pali ngati anthu ngati timwere kaya kuti mwerani kaya. So pamenepo pali anthu ngati mwena spouse wako amene ali mkazi wako, mwamuna wako, anthu amenewa akhozojoyina, ana ako akhozojoyina, ma siblings, ma brothers, ma sisters akhozojoyina, biological parents akhozanso nawonso kujoyina ndithu kwayika mmene momo. Ndiye patakhala kuti yayi ine makolo anga onse anatha koma ndakula ndi agogo anga. Agogo ako ndiye biological parent mmene akhala mmenemo.
iya ine ndibe makolo ndili ndi ma brothers anga okha amenewo ndio olowetsawo ku Malawi kumene koko ndi zinthu ndithu zofunikira mmene ndanenera mujamo gaita 4000 esindalama ya masewera kuti munthu aze member wamwalira komanso mwina 2000 kwa madependent ndi ndalama yochuluka kwambiri imene yoti munthu wamwalira komanso 1.6 million Malawi kwacha pakamodzi kunena kuti iya mwati kumeko kwachitika maliro iya inalowa nawo munthu kunoko ndiyeno kunoko andithandiza ndalama imeneyi andithandiza ndikukutumizirani pitani mukatenge kaya ndi Western Union kaya ndikuti uwone iweyo kuti pitani mukatenge muthandizire maliro amenewa munthu amene watisiya uja ku Malawi anthu ayamikira kwambiri chithandizo chimenecho ngakhale mwene simunapite komano ndalama zija zapita kumeneko ndi ndalama zambiri zoti zikhoza ndithu kuthandiza kwa munthu ngati amenewo ndithu ndi ena kunena kuti mwina ndikhoza kukhala kuti ine ndi member ndili mkatikati mwa umemba lawo ndiyeno nangano ndifuna ndichoke tsopano mwina ndasintha malo mwina ndibwerera ku Malawi ndingatani kuti ineyo tsopano ndichoke pa umemba lomene iyayi muli ololezedwa ndithu kutero kutuluka mmenemo bola kuwadziwitsa makamaka akuluakulu ambungwe mmene kuti iyayi ndikufuna nditani ndikuchoka ndeno ngati simunapindulepo chilichonse ndalama yanu chamapanga anyo subscribe ija imene akhoza kukubwezerani kutengera ndi mmene zinthu zayendera nthawi imeneyoyo ngati zasinthapo apo ndi apo ndithu ndeno mwina nkumafunsa nena kuti claim ndingapange bwanji claim mmene ilili mmene ndanenera muja kunena kuti yayi ndi 48 hours pa 48 hours ipo kungoitenga foni kuno zandionekera mwakuti pa mayina paja pali na BN pamene paja na BN yo watisiya ndeno ndithandizeni uja ndithu angoti inu tapanga ni chakuti apa mwakuti tipatseni account ndiponso account umalowetsera luso pamene poponso nthawi zina ngati wasintha akupanga ndekuti ukangotero 48 hours zili mu account kumalawi ukhoza kwauza anthu kuti gwirani kaye dikirani kaye ndithamange ndione kuti chani ndione kuti ndithamanga bwanji ena kumene iyayi komano ifeyo tikayika manambala pamene paja akhoza sokonekera tikayika ma emails akhoza sokonekera inu umunthu ndi gulu la anthu ophunzira kwambiri anthu muli ma accountants menemo muli ma secretary menemo muli ma lawyer menemo muli anthu ati inu yokuwaona inu mukhoza so dzidzimukaso inu awo waso ali momwe moso awaso aliso mmene moso izimenezozo ndi nkhani zake ndimene tikunenazo kunena kuti ndakatswiri pa zinthu ngati zimenezozo akuti ya tsopano munthu ndiwe member mmene momo komano zakuvuta mwina waluza ntchito ukulephera kupereka ija yamati 10 pounds annual subscription ukulephera kupereka upanga bwanji ndiye umwe kuja amakuganizira tsiku lama amakupatsa masiku 60 days uyang'ane ndalama ija kuti upange ulipire ngati 60 days yatha akamba nawe akhala nawe pasi ma chances ndotani kuti ukhoza kupeza ndalama iweyo kunena kuti ya pa 60 days ndonjezeni 5 days akudikira upeze 5 days komano ngati unena kuti apapa ma chances oti ine ndingapeze ndalama palibiletu pamenepo ndekuti iwowa sangachitirenso mwina komano kutani ndekuti pamepo mutsazikana basi pamepo ndekuti mwathana palibenso njira inaso imene makamaka anthu amenewa angachite kaya tikumvetsetsana kaya nkhani zaketu zikutero ndeno ndi nkhani ndithu anena kuti ikirani kaye zina anthu mwina mukhoza mati nangano chakuti chingakhale bwanji ndeno mwina ndikukuonetsani pang'ono chabe kunena kuti zina mwa zinthu mmene zingakhalire ndithu makamaka pa nkhani imeneyi anthu mwina muli ndi mafunso ochuluka kwambiri mukhoza kumafunsa ndithu ndikhulupirira kuti paliso akuluakulu enaso au munthuso pomwe paso amene mwina angatithandizenso kuyankha mafunso ena mkatikatimo
ngati anthu angakhale ndi mafunso mwina tithandizeni kuyankha mafunso ena amene anthu akubwera. Anthu ena sono akubwera kunena kuti sono pamenepopo tingatani kweni pali mafoni namba pamenepo Umunthu Funeral Scheme mukhoza kwaona amenewa, mukhoza kwapeza mwina pa Facebook, mukhoza wapeza pa mafoni, pa email, mukhoza menyera email, mukhoza ma details ndamenepo zili kwa inuyo. Mudzaina kuti iyayi silinaonepo mafoni namba pamenepo, mafoni namba ndamenewo. WhatsApp so iliso pati ili pomweponso mukuona zimene zonse. Fuka mudzambonena kuti iyayi iweyo sunalipatse chakuti zimene kungokuonetsani chabe pamenepo. Akuluakulu ena akatswiri ena amene akuyendetsa nawo bungwe limeneli ndi amene mukaona pamenepa. Ndakatswiri ake ndi amenepo. Akatswiri ena ndi amenepo. Mwina mukudziwapo anthu ndi zimenezo ndithu akuluakulu ena. Mwamuona amenepo akuti iyayi ine ndinalowa kale ndithu mugulu limeneli mwakuti manamba aso ndi amenewo. Kaya mukuona bwinobwino kaya fuka mudzamba tu ine sindikufuna kuti munthu adzanene kuti iyayi kodetsi sunationetse nambala pamene paja chanchanchan. Iyayi ine ndikufuna kuti timvetsetsane, tionetsane bwinobwino. Tikamachoka pano aliyense ali ndi information yochuluka ndipo yodzadzana bwinobwino. Mundimva ka fuka mukozodzona kuti iyayi iweyo mwakuti mkulu ameneyu ena mukumudziwa bwino lomwe ameneyu. Mkulu ameneyu ndi MC wa ku UK kunoko, mwina number 1 MC. Mkulu ameneyu ali mmenemo, MC Chicho ali mmenemo. Uyu ndi family yake yonse akufotokoza akuti in case something happens to any of us, Umunthu has our family back. Akuti Umunthu yatiyimirira kumbuyoku. Munthu ameneyu ndi wamkulu kwambiri, wamukumudziwa Chijota, si munthu wamasewera iyayi. Ali mmenemo kujoyina, anajoyina yeyo ndithu mmene momo kumayembekezera kuti china chake chitati chachitika ku ana ake amenewa folo amenewa, ndiye kuti iyeyu au munthu apanga zimenezo. Ndipo akhala iwowa ndithu kunachitika maliro ena akenso ku UK konkuno, sinditchula kuti dera lanji, komano kunachitika maliro ku UK konkuno. Sanadzengereze anangolipira ta nthawi yomwe maliro ku Malawi. Akuti iyayi mwachangu kungolipira ndithu ndalama 4,000. Anali iyeyo anali member wa munthu 4,000 analipira anthu amenewa basi. Izirani maliro anyamule azipita nawo. Ndeno kutheka ndithu kunena kuti ayi mwina mwakuti ndiye ndi zimenezo. Ngati muli ndi mafunso ena ake onena kuti otsamwitsa kwambiri, iyayi ine mwina ndili kunja mwakuti ikani funso lanu pamenepo kuti nanga utakhala ku Portugal, kodi utakhala ku Spain, ndiyeno ngatani mwakuti funso lanu ponyani. Tiyankha ndithu funso limene lolo pano tione kuti tipanga bwanji. Iyayi simasintha mabokosi mwataniso kodi izi zikapanga yapanga izi imapanga zonse imapanga yokha zonse, sikuti sozo zimene mukuganiza zonse kuti iyayi nanga zosintha mabokosi zija. Iyayi sawa, kodi mwataniso samapanga zimenezo. Taonani Augustine atone hawa iyayi lero kuli betaonani komano izi ndizofunikira more than taonani. Very very important kwacha kuti ndaona kunoko ndithu maliro ambiri kunoko ali chikhalire kusowapo gwira. Kuli maliro kuno kusowana chochita, maliro kusowana chochita zili konkuno. Ndesinkhaniso yopeka asweya. Kuli gulu la anthu ambiri amene ali kumeneku ndithu guys, anthu ochuluka kwambiri. Mende kuneneramo ngati muli ndi
funso ndithu lina lake loti lotsamwitsa limene mukuona ngati kuti likukuvutani kuti mukhoza kujoyina chanchani iyayi ndithu tifunseni funso limeneli tipange komano menda nenera muja ndikeso mwina ma phone number anthu ena mwina akhoza kuganiza zotenga screenshot kuti mwina mukhoza kutenga screenshot pamenepo guys phone number ndimeneyo kuzotenga screenshot kuti muone kuti mupanga bwanji musadzatinamizire iyayi musadzatinamizire pamene popo mukhoza wapanga email mukhoza imba mafoni izi ndi izi pamenepo ndithu zikuveka kaya zikuoneka kaya komano ineyo nkhawa yanga ndionena kuti Maliro ali kunoko guys zinthu zoti ukhoza ungopereka 100 pounds pakamodzi choti uvutikire ndi kunena kuti anthu azisonkha GoFundMe basi anthu azilowa ma inbox Maliro twakuti tusanapite vuto ndi chani ndalama sizikukwana atu kumeneko ndi zinthu zomvetsa chisoni olo anthu azithibulana ma inbox azitutsirana ma screenshot ma inbox iyayi ineyo napereka mwakuti mwakuti ayi guys tikuyerekezera kunena kuti okay wajoyina umunthu iyi mmene lilipa basi zinthu zikukuyendera bwinobwino zachitika za Malirozo ngati ndalama zachepa at least ibe ndi chinthu chofunika lona kuti anthu akhoza kuonjezera pa ndalama zimene uli nazo koma ulibiletu guys ulibiletu nkumapezekaso kuti basi uchita poyambira kupemphetsa iyayi ndilibiletu mwakuti pakhomoso palibenso chakudyaso ndiona ngati kuti ndikulakwa ndithu kumeneko ndikulakwira malemuwo ndikudzilakwira iweyo ngati munthu komanso kudziyalutsaso pamenepo ndeno awawa au munthu amenewa tikunerawa manambala awo tiyika pamenepa kuti mwina anthu ena akhoza kuganiza kuti iyayi tiwayimbire mwakuti iyayi mkhozo panga mkhozo ika mkati mwa ujenimu mwa ma comments mu dikira ndione ngati ndikapange insert ma details mkatikati mwa ma comments mukunena kuti anthu ngati mungafune makamaka kuwayimbira anthu amenewa ndithu Umunthu Funeral chakuti scheme makamaka chakuti ngati kuti siri kuiziwa amatero so anthu amenewa ndithu akuti takaonetsaso ni kamkazi kacha kamene kaso kambendu kameka kana joinaso kali kumeneko zili komweko ndesi zinthu zonna kuti nzapano iyayi ndizali yese zizi phone number ndimeneyo chanchani email mwakuti ndizali yese zizi ali yese ali ololezedwa ndithu kujoina move on guys tukuzani koma ndinkhani ndithu oti kuti zomvetsa chisoni ndinkhani yomvetsa chisoni kuti matupi 5 azipezeka kuti anthu akulephera kusonkha ndiye mudziwe kunena kuti ngati anthu akulephera kusonkha panopa pa matupi 5 amene tikunenawe mudziwe zona kuti zinthu sizili bwino ngati anthu akulephera kusonkha pa matupi 5 mudziwe zoti zinthu sizili bwino kwachona kuti munthu tingwayerekezera munthu ali ku Umunthu Funeral Scheme munthu ali kumeneko iyeyo anapereka 100 pounds ya iyeyo to be a member one off osatiso pachaka komano kamodzi kokha akapereka ndalama imeneyo ndiye tangoganizirani kuti munthu amene uja ali kumene kuja ali ku scheme imeneyi ndiyeno kufoni kwake alandire GoFundMe ya munthu akuti afuna chithandizo kuti Maliro apite ku Malawi asonkha munthu amene taganizani bwinobwino munthu amene angasonkhe kapena ndine ndikuganiza mwa mtundu wina komano munthu amene angasonkhe sangasonkhe kwachoti iye aziganiza kuti
sono ine najoina kuja kukopa zomwezi ndiyeno ine ndizipereka so ndalama inaso kunena kuti Maliro apite ku Malawi ndiye kuti ndikhanga ndiwapange nkale anthu aja kunena kuti asajoine kugulu kuja asakhale ndi life insurance asapange chilichonse ndalama zawo aziseweretsa pamene ineyo ndalama zanga ndinayika kuja. That's it, simple as that. Ndipo ifa sipanganika ifa ilibe zoti ine mmene ndikuyankhula pano mukhoza kumva kuti mawa the akuti uchama yankhula dzulo uja wazima asakhala bwanji iyayi khangati galimoto yakuti natani iyayi anapanga paki wina wake wangochoka uko thi basi inu munena zoona ndi imene imendela ifa iyayi ali pa live pampaja pa live paja anangokhala zi kaya sinakhala bwanji ka live kumangopitilira akuti iyeyo wazima ndi mmene lili ifa ilibe sokonzekeraso kunena kuti kukonzekera kwake ndi kumeneko join Umunthu Funeral Scheme mukatero mwakonzekera akazi anu amuna anu ana anu sadzavutika za thupi lanu kuti kodi thupi tipange nalo chani. Ndi zomvetsa chisoni mmene zikuyendera ku UK kuno zomvetsa chisoni anthu ena kunoko matupi chifukwa inoti zikuvuta kunena kuti anthu asonkhe akumaotcha kuotcha basi akuti ifeso tifuna space muchipatala muno nangapa bwa Maliro sakuoneka tsogolo lake 200 pounds 300 pounds 500 pounds mungatumizire Maliro ku Malawi thupi la munthu wakufa 600 mukhoza uyesera 600 ya thupi la munthu wa moyo likhoza kupita ku Malawi kuthamanga anthu amene amathamangira mu ndege mu izindizi kuyang'ana matiketi 600 700 thupi la munthu wa moyo likhoza kupita ku Malawi koma munthu wakufa Maliro inu ndima 7,000 ndalama yonena kuti ku Malawi ko ndi 14 million thupi la munthu 14 million kuchoka tu ku Malawi kuchoka tu ku UK kuno thupi la munthu pita ku Malawi 14 million Malawi kwacha sinduna maso sindulani ngati wina wake akuona ngati kuonjezera akhoza bwera ndi tsutsa ngati Maliro achipa kunena kuti achipa mwina ndi 6,000 pounds komano pa 6 ipo ndiye kuti inuyo Maliro akachitika mmapita kumene kucha mumapeza anthu ake omwewo simasintha kuti lero mawa nkuja mmapeza omwewo amakuchipitsira koni Maliro mwina ma 6,000 imene ilibe chani about 14 million Malawi kwacha about 13 million Malawi kwacha sindalama zapano ya sindalama zapano ndi anthu kuti asonkhe inu ndati kuli Maliro 5 akulephera ena 2 days ena 3 days 8 days 7 days kuti ine ndibweretse pano chani pano pasi ndingabweretse GoFundMe ya munthu singachite zimenezo singabweretse GoFundMe ya munthu kuti taonani GoFundMe taonani ndalama mmene zikupangira singabweretse pano koma ndizoona zimene ndikuyankhulazi anthu kunjaku akudziwa zimene ndikuyankhula pano pasi mitima mwa anthu amene ali ku UK akudziwa kuti GoFundMe ikulephera makopi akudziwa kuti GoFundMe yakhala pano 10 days kulibe munthu amene akupereka ndalama ilibe tsogolo kunoko GoFundMe ndikuzenera ngati yatha 3 days ndikupezeka kuti ndalama yosonkha ndi about 500 pounds mudziwe zoti zimenezo zavuta pamene popo chifukwa chakuti in that 2 days or 3 days anthu amakhala ali ndi chisoni akukumbukira ndipange pakuti ndipereke pakuti mwakuti ikatha 3 days manage umapezeka kuti kwina kwakenso kwachitikaso zinthu attention ya anthu imachoka kumene kucha ndikupita kwina kucha Maliro amene aja apanga bundle pamene Umunthu
Funeral Scheme sipanga zimenezo ya. Ipereka makobidi pangani sopano makobidi na amenewa muone kuti mutani muyendetsa bwanji za Maliroso. Muona kuti mupanga bwanji. Ndeno ndi nkhani ndithu yofunika kuyiganiza bwinobwino. Anthu amene muli ku Malawi muli ndi achibale ku UK adziwitseni za nkhani imeneyi, nkhani yabwino. Adziwitseni maliro ano asanyozeke. Anthu amene muli ku UK konkuno simukudziwa kuti kodi Umunthu Funeral Scheme ndi chani. Ngati simukudziwa kunena kuti kodi Umunthu Funeral Scheme ndi chani, yankho lake la inuyo ndi liliya. Nyamulani foni yanuyo, muimbe foni, muone kuti mupanga bwanji, mujoine, mukhoza kutumiza email, mukhoza kutumiza WhatsApp, yankho lake ndi limene. Akatalangwe. Sikuti ndi okha kuli anthu amene akuyendetsa zimene. Mwaziona zimenezo? Mukuonapo mpwempwe pamenepo? Mukuonapo mpwempwe ya munthu pamenepo apa? Mukuonapo mpwempwe ya munthu? Mwina simukuonetsetsa atuyo. Pali ma accountants ya. Pali maloya atu apa. Pali anthu amene ali ndi ma PhD ali pamenepo. Akatalangwe. Anthu ake tamene. Ma directors amene akudziwa ubwino ofunika kuti inuyo mukhale member. Anthu ake tamene. Ena ideyo ndimapita sindingapiteko chifukwa choti kuli wakuti. Ndamene adzambira kusekani mukalephera kuti simuna akajoine kumeneko. Maliro ano akulephera pita ku Malawi. Pita simupitirako munthu ya. Mukupitirako kuti museve family yanu, muchotse chitonzo pa family yanu. Nchimene mukupitira kumeneko. Osati upitira munthu. Ngokudziwitsani. Mwina ndakhala pano lija ndikale lochuluka kwambiri anthu ena nkunena kuti iyayi tili ndi mafunso ena. Ali ndi funso ya nthawi yanu ndino tsopano ya mafunso. Ngati muli ndi mafunso ena aliwonse nthawi yanu ndino. Alipo amene ali ndi funso apa. Tuone ngati munali mafunso mwina tuone. Komano alipo amene ali ndi mafunso ochitika mtundu wina osowetsa mtendere. Taonani na mayi bambo taonani. Ziliko anthu akozoona ngati kuti mwina ndingonjezera. Koma tuzi zimene ndikukuwuzanizi ndi zoona. Nzenizeni ngati mufuna kuti maliro anu asamalike, gulu lake ndi limeneli. Umunthu ndithu. Akuti kodi bige timafuna tibwere kumeneko tingatani bwinobwino kumeneko. Ineyo sindimachita za ngati za matama iya. Kuti ndikuzeni kunena kuti ine ndingabweretse buthu kudogo tebodza ndikudamizani. Komano anthu amayesera kujoina ameyo umafunika ukhale ndi sponsor kunoko chanchani zinthu zimenezozo ndi umathabe kubwera ndithu anthu ena. Komano zikumavuta komano ena akumabwera. Sikuti it's not impossible. It's possible komano zikumavuta ndithu. Ndingayankhe choncho. Komano ine kuti nene kuti mwene bige ndikubweretsani tadikirani ndikubweretsani chanchani ndikunamizani. Ndikudamizani ineyo ayibodza ndithu. Ngati ndithu anenaso kuti iyayi nzoona adizi food for thought. Thanks Connex for reminding us izi nzofunikira ndithu. Ndeno anthu ena ozindikira akudziwa zona kuti zimene ndikunenazi ndi zoona. Chifukwa ndikuwuzeni munthu ngati uli ku UK kunoko, ngati munthu umapanga interact ndi anthu ku UK kunoko, ngati umacheza ndi anthu, sipamadutsa wiki pafoni pako pasanabwere GoFundMe. Anthu amene alipo apa aku UK abwera nditsutse nena kuti Connex kunama. Sipamadutsa wiki GoFundMe rutha pafoni tisonkhe uko titumize thupi ku Malawi. So ndi zinthu zoti
Auruja woledzera uja ya mavideo musamasokoneze ndi mavideo ya ati kuli mandaso ndikomweko iyayi ngati kuli manda ndikomweko it's okay komano ndikuwuzeni chimene chimachitika ngati awanena kuti kuli mandaso kuli manda ndikomweko manda ali kuli konse ndikuwuzeni imene chimachitika kunoko manda kunoko mwina ndikodula kwambiri kuyerekeza ndi kukayika Maliro ku Malawi mwina kunoko ndikodula kwambiri komano ngati mwapanga decide kunena kuti muyikidwa kunoko either ndi kudula mmene kulili muli ndi ndalama zambiri olo akawocha thupi lanulo mukatenga phulusa manja kapena tine kuti chipala kaya ena amati phulusa ena chipala ena amati kaya chani zosiyana komano ndi zotsalira zimenezozo za munthu akawocha kuti awocha iniwo mukudziwa kaya nkhuni zapya chantani zimene zimatsalira pamene paja zimene amatenga amadza kupatsani kuti munthu wanu uja ndi uyu muona kuti mukayika kuti kaya muyike ku garden mukayika kuti okumanda okumbako ka phulusako mandako kokakumbako inu unless mukapita usiku ukakumba panokha ukakumba ndikatengo kutika pamenepo basi mupitapita mukayika pamenepo pamene mungapezeka space usiku mukangoyika pamenepo kumapita nthawi ina kumakakumbukira koma simungapangepo chilizo chifukwa inuyo simunapangidwe register kunena kuti muli ndi munthu wanu amene ali kumanda kumeneko ndiye muzipita kumene kuja kaya mukayikapo mukazikapo mtengo kaya mukatani zotheka zimenezo ngati mungatenge kunena kuti yayi kulikonse kuli manda don't think in the statement yabwino though chifukwa statement yokhala ngati kuwauza anthu kunena kuti osadandaula musakhale covered Taonani ehe akuti kodi ndiwendani ineyo ndine Connex banda ine ndi Connex banda guys anthu amene ena amene simundidziwe komano ndinaona kuti lero ndichazelu kwambiri ndikubweretsereni zinthu zimene zizi kwa anthu amene muli kunja amene mungafune kuonera nde zofunikira ndithu kwa anthu ena depends ndi kunena kuti mupanga value bwanji family yanu Outdoor mandalipo is still expensive and anthu muziva atu zimene anthu akunena anthu amene akuzidziwa muziva kuti zimene akunena pamene Taonani ya tibweretsa live yawo mawa kuli team nde tikumanenso pompano live imene nde imakhayo before imakhayo ikupanga tako zimene zachitika mkati mwa wiki nde mawa tikumana ndithu tikumanenso pompano ya ndeno waso kunena kuti iyayi mukamba za zelu ndithu zikomo kwambiri yetu wakuti kuti nthawi zonse nkhani ndi Maliro chanchani ati big nthawi zonse nkhani za Maliro ndi kulikonse chanchani komano ndi zinthu zana kuti tati takhala organized guys nde kuti zinthu zina zikhozo machepetsa mabungwe akenda amenewo majoyina ndithu guys ndikhulupirira kuti mwamvetsetsa ndithu anthu amene mwatolapo kanthu anthu amene munaona kuti yayi simbali yanu it's okay ndikuyenera kuti ndilemekeze komano mwina mukozanso kuwauzako achibale anu amene mungaone kuti pala achibale amene mukuganizira kunena kuti mwina atakhala mu chimenechi ndi chinthu choyenerera zikhozotheka kuti mwina not necessarily kuti inuyo it's applying to you komano wachibale anu zikhozotheka mukhoza kuwauza nena kuti yayi akuti kuli gulu kumeneko
Umunthu Funeral Scheme. Kodi zimakhala bwanji munakajoyina kuti tikhale safe. Ndikadzapo zikuoneka ngati mafunsoso anthu mulibe. I think ndafotokoza chilichonse chomveka bwinobwino opanda mafunso mpang'ono pomwe. Ndiye mwina ndibwerere mbuyo unless ngati sindikuliona funsolo chanchani, komano ngati mwina sinalione funso funso lifusidwa pa nthawi inakenso pali anthu ine ndemwenso ndikhozanso kuyankhani mwina m'makomenti mo tikamapita kuloku mwina ikhoza kukhala after live o mwakuti nde tipange choncho guys, pakhazina tiyankhulana ndisanachoke pano ndingo ukuonetsani kunena kuti iyayi nambala za anthu amenewa ndi zimenezi. Nambala za anthu amenewa ndi nambala za anthu amenewa ndi zimenezi guys. Ngati pangakhale china chake choti mwina muli ndi mwina ndikupatseni nthawi guys, anthu mulowetse manambala amenewa, mulowetse manambala amenewa anthu, kaya mutenga ma screenshot kaya mutani. Ziliko tuziliko. Tapangani ndithu, tengani ma screenshot ayimbireni anthu amenewa kuti mwina zinthu zimenezi ndithu tikhalire limodzi. Guys, menda nenera muja nena kuti pakakhala zina tikambira naso ndikhulupirira kuti ndafotokoza bwinobwino. Mtisunge zikomo kwambiri kuti munabwera. Ndikhulupirira mulibenso mafunso ena ndi ena amene oti mwina akukusowetsani mtendere. Ndikhulupirira kuti ndafotokoza bwinobwino. Akubwerezaso amenewa. Taonani ndi zimenezo guys, osalekelera wachibale anu azikhala kuno 10 days. Anthu akulephera kusonkha, akulephera kupita ku Malawi, pamene kuli mabungwe amene amathandiza kunena kuti thupi lanu la okondeka wanu lipite ku Malawi mosavuta. Osalekelera zimenezo ndikulakwa kumeneko. Mwakhala naye kwa nthawi yetali, amene akuyenera alandire ulemu mwapaderadera, ulemu wake. Ndikadzapo nditulukepo pano. Zikomo kwambiri mwakoma nonse kuti munabwera pano. Anthu ena mmatonera pa YouTube, zikomo kwambiri, ena pa Connect page, ena pa Low Profile Malawi, malonse ndithu tinali live kufotokoza za Umunthu Funeral Scheme imeneyi ndithu imene panakali panopa ndithu ndi bungwe lokhazikika kwambiri ku UK limene lagwirapo ndi anthu angapo ndithu kuathandiza anthu kuti makamaka atumize matupi awo okondedwa awo ku Malawi ndithu kumeneko. Mwakoma nonse, bye bye. Munayi ndine Connect Banda. Ngati pali mafunso ena ake tikumana m'makomenti.